Umuntu nomuntu nenjongo bazali abantwana balapha and injongo zethu asifani. Amen. BhayiBhayibhileni likho ilizwi elithi phaa kuJeremiah chapter 1 uya kwivesi yesine to 5 lithi uYesu wasazi singekazazi waze wathi apha ekusazini kwakhe wasenza abaprofethi. Emveni koba esenzeka abaprofethi umuntu nganye wamnika igunya lokuthetha phezu kwemeko ezi abantwana benu bazawudibana nazo, ngoba olahambo lunzima, olahambo sizalihamba lifuna abomeleleyo. Bazali ndizokuthi kuni ithi ka ufika endlini ubuye noqambo uyaleza umntanakho kuThixo, ngoba silunyanyama nagazi siyonela moya, silona izinto esingazaziyo. We are not fighting against people. Asilunyanyama nagazi silona izinto esingazaziyo uba zivelaphi. Kwa-grade 12 we have enemies esingazaziyo uba zivelaphi. We have imposers abantu ongazaziyo uba nithe nangavisisane xa bekutheni. Kodwa sizile ke kwa-grade 12 ngoba sifuna unenza izihle kathi.